Warum störst du meine Ruhe? Muss ich mich noch weiter eingraben, damit ich endlich Ruhe vor euch lästigen Winzlingen habe? Ein sprechender Drache, dem Auge Innos sei Dank. Ihr Menschen seid ein so seltsames Volk. Hinweggefegt durch den Odem des Todes findet sich doch immer noch jemand, der sich aus der Asche erhebt und sich zum Helden berufen fühlt. Aber das wird bald ein Ende haben. Ich werde persönlich dafür sorgen, dass so bald keiner von euch mehr aufsteht. Sei still. Mit der mir verliehenen Macht des Heiligen Auges befehle ich dir, meine Fragen zu beantworten. Frag du nur. Dein Wissen wird dir nichts nützen. Wer bist du? Ich bin Finkrek, Herr über Schnee und Eis, Hüter der Zusammenkunft und zu guter Letzt dein Tod. Welchem Gott dient ihr? Welcher verfluchte Gott konnte es überhaupt zulassen, dass ihr verachtenswerten Kreaturen auf dieser Erde wandelt? Mach dir keine Mühe, den Sinn unserer Zusammenkunft zu verstehen, kleiner Held. Beliar hat es nicht nur zugelassen, dass wir jetzt hier sind, er hat es uns sogar befohlen. Beflügelt von seinen heiligen Worten werden wir nicht eher ruhen, als dass wir seinen Willen in die Tat umgesetzt haben. Diener des Bösen, warum bist du hier erschienen? Bist du nur gekommen, um Angst und Schrecken zu verbreiten? Der höhere Sinn unserer Zusammenkunft in dieser Welt, kleiner Mensch, wird dir verborgen bleiben. Was in Innos Namen muss ich tun, um euch wieder aus der Welt der Menschen zu verbannen? Bevor du handeln kannst, musst du erst den Sinn unserer Zusammenkunft verstehen. Doch wird dir niemand aus freien Stücken davon berichten. Allein das Auge könnte unsere Zungen lösen und dir unsere wahren Ziele offenbaren. Allerdings wird dir das nichts nützen, wenn du tot bist. Das Auge hat dir den Zugang gewährt. Doch ob du meiner würdig bist, wird allein der Zweikampf entscheiden. Wie bringe ich die anderen Drachen zum Reden? Allein mein Herz könnte dir helfen, die Macht des Auges zu erneuern. Aber es wird dir nicht gelingen, mir das Herz zu entreißen. Ja, es wird auf jeden Fall jetzt gleich kompliziert. Glaub ich mal. Die Kraft des Auges ist erloschen und deine Zeit ist nun abgelaufen. Oh, mir machen jo gar keinen Schaden. Ja, also großen Schaden machen mer nicht. Ich tu mal speichern. Das is halt nicht gut. So, jetzt probieren mer das mit der Angst. Ob das hiehaut. Oh, wir sind gleich kaputt. Das is vielleicht nicht so gut, aber wir haben schon etwas Schaden gemacht. Und ich wer immer dazwischen speichern, weil sonst in einem Zug werden mer's wahrscheinlich nicht schaffen. Hat der wieder volle Energie? Das is doch ein Witz, oder? Ja, sag mal. Ja, das Bleede is, wir werren immer zurückgeschleudert. Jetzt hätt ich gemoant, kann der sei Energie wieder auflohne? Ach, der lodt sei Energie wieder auf. Ja, wie beschissen is denn das? Hammer denn noch irgendwas mit Schutz vor Feuer? Nix so wirklich. Tja. Also der Herr Drache kann sei Energie wieder auflohne. Das heißt, wir müssen den in oam Zug niedermache. Wo's wahrscheinlich net leicht sei wird, weil er uns beschisst mit seinem blöden Feueratem. Das Bleede is, er trifft uns immer. Muss ich nochmal mache. Ja, mit Ausweichen is es aa immer so bleed. Weil er net direkt vor uns is. Ach, da erwischt er uns ja genauso. Vielleicht von hinten. Ja, der trifft uns jedes Mal. Tja, und wie besiegen wir en Drachen? Jetzt san wir nämlich so weit, weil wir einfach net die passende Stärke haben, um den zu besiegen. Jetzt, tja. Ich glaub, mit die annern zwo Pfeifen helfen wir net. Hä? Jetzt schießt er von da hinten aa schon. Das Bleede is, wir können den nur im Nahkampf besiegen. Mit Fernkampf können wir ja net viel mache. Ja, is er gut. Was, e Nachricht? Was denn für e Nachricht? Was war das jetzt für e Zettel? Der da? Na. Gut, was auch immer. Und der wart auf uns. Tja, und wie greifen wir den an? So auf jeden Fall net. Tja, also wir kennen den net einfach so besiegen. Weil wir einfach zu wenig Damage machen. Jetzt probier ich's nochmal, ansonsten muss ich's. Ja, der Feueratem, das is eigentlich das Schlimmste, weil es haut uns immer weg grad. Und dann kennen wir natürlich nimmer anne. Ja, mit dem Bogen wahrscheinlich eher net. Tja, wir haben aber nix an Zauber dabei, was wir irgendwie brauchen könnten. Ich hab keine Ahnung, wie ich den mal geschafft hab. Ich hab's zwar mal geschafft, aber wie ich das angestellt hab, weiß ich nimmer. Haben wir den Golem noch? So, nochmal speichern. Jetzt probier ich's nochmal, ansonsten muss ich's lassen. Der wird wahrscheinlich aa net schaffen. Ja, wir kommen einfach net zum Zuhauen, das is das Problem. Weil er mit seinem blöden Feueratem, jetzt haut er da hinten ab. Ja, wir müssen das einfach lassen. Das packen wir einfach net, weil wir kommen net zum Zuhauen, weil der uns immer trifft. Scheißdreck. Jetzt war wir beim Drachen, beim ersten, aber schaffen den net, weil der immer mit seinem blöden Feuer rumhaut. Und wir unmöglich zum Angreifen kommen. Da gibt's ja keinen Schutzzauber oder irgendwas. Ja, wir haben aber auch kein Ding, keinen magischen Kreis. Damit wir dann irgendwelche mächtigeren Zauber machen können. Tja, das is natürlich wieder scheiße. Und wir müssen den Eisdrachen als erstes schaffen. Weil wir mit dem sein Herz natürlich wieder das Auge Innos aufladen müssen. Hä? Da sind auch schon wieder welche. Wo kommen denn die her? Haben wir die net vorher weggehaut? Ah, vier auf einmal. Ja, wunderbar. Jetzt hängen wir richtig in der Scheiße drin. Jetzt kommen wir nämlich nicht mal mehr weg. Weil aber einmal alle auf einmal angreifen müssen. Ja, jetzt komm. So, natürlich drei Stück. So, jetzt reicht's mal, Burm. Was machen eigentlich die anderen zwei? Die stehen da draußen. So, geh weg. Kommen die jetzt? Helfen die oder wie schaut's aus? Ich könnte Hilfe gebrauchen. Ach was, du machst das großartig. Burm. Jetzt wird's hässlich. So, gehn mer mol do her. Sofort! So, seht ihr das? So geht das.